Нилъ лъикӀ руго ва Аллагьги руго нилъ лъикӀ. Кутакалда лъикӀ буго, нилъер просто лъикӀ гьечӀила абизе Аллагьасе цебе нечараб хӀал буго, именно нилъер хал абуниха. Нилъго гӀадинал чагӀи квеш ругелги нилъеда рихьула руго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицараб хӀадис буго, щив чи вугониги тӀоцебесеб ШагӀбаналъул сордоялъ 12 ракагӀат бан, суннатаб как бугоха гьаб, нилъеца бани, нилъее кири щолеб, бачӀун, дуца щай бачӀараб кӀал гьекъолареб. ТӀоцебесеб ракагӀаталда АлхӀамалдаса хадуб цо нухалъ къулгьу цӀалун, АлхӀамалда хадуб къулгьу цӀалун щуго нухалъ, Аллагьас гьев чиясе кьолила 12 000 шагьидасул кири. Гьединго Аллагьас гьевги гьавулила мунагьадаса вацӀцӀад, Аллагьас эбелалъ гьавурав гӀадин мунагьадасаги вацӀцӀад гьавулила гьев чи. Гьединго гьесиеги Аллагьас хъваларила 40 соналъул мунагьал. Гьанже мисалалъе цо гьадинаб бицараб мехалъ, гьанже эбелалъ гьавурав гӀадин мунагьадасаги вацӀцӀалъулев вугила. Цо гьадинаб рицараб мехалъ нилъеда ракӀалде ккезе бегьуларо гьеб кинаб букӀунеб. Аллагьасе бокьани бокьараб букӀунелъул. Нилъер щаклъизе бегьуларо. Нилъеца гъоб цебесеб рузманалда бицун букӀана, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀизе бегьуларила. Мунафикъзаби руго Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀулел чагӀи. Кин мисалалъ, нилъеца кидаго нилъ рукӀине кколаха хьулалдаги хӀинкъиялдаги гьоркьор рукӀине ккола нилъ. Кидаго мун хьулалда вугони, дулъ хӀинкъиги гьечӀони, дуца цинги Аллагьасул рахӀмат гӀатӀида жо бугелъулаги абун, дуца тавба гьабуларелъул, мун хӀинкъуларелъул. Гьелъ цинги хӀинкъизе ккола нилъ. Аллагьасда хӀинкъизе ккола, тавбаги гьабизе ккола, амма хьулги букӀине ккола нилъер кидаго. Иншалла, Аллагь гурхӀилин жинда абураб. Гъоб хьулалдаса, Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀизе бегьуларо нилъер. Нилъеда лъала цо къиса буго, цо чи вачӀун вугила аварагасухъе, гӀалайгьиссаламасухъе, цинги жинцаго гьарурал мунагьазул кӀодолъи гъосда цебе гъодагӀан кӀудияб мунагь букӀунха, гъос мунагьалъул бицунеб мехалъ, гъосде абун бугила гъоб гӀаршалдасаги щила кӀудияб бугеб, бугила, курсалдасаги щила кӀудияб, жо балагь рикӀкӀун вуго, гьалдаса кӀудияб буго, гьелдаса кӀудияб буго, гьелдаса кӀудияб буго, легиян ахирал цинги Аллагьасул рахӀматалдаса кӀудияб бугебщин дур мунагьила абураб мехалъ, Аллагьасул рахӀматалъул гӀатӀилъи кигӀан мунагь гьабулев чиясеги бокьулелъулха, гъоб рахӀматалда гъорлъ жого ккезеги бокьула киназего. Цинги гьелдаса кӀудияб жиндир мунагь гьечӀила абун буго гъос. Гьелъ цинги нилъер Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀизе бегьуларо, хириял диналъул вацал. Нилъеда лъала ШагӀбан моцӀ, Ражаб моцӀ бугоха Аллагьасул моцӀ, ШагӀбан моцӀ буго нилъер аварагасул, гӀалайгьиссаламасул моцӀ, Рамазан моцӀ жиндир умматалъул моцӀ абун бугоха. Гьединго ШагӀбан моцӀ, гьанже Ражаб моцӀ нилъеца лъикӀлъи гьабуниги, гьабичӀониги, Ражаб моцӀ почти лъугӀанин абизе бегьулаха. Нилъехъан гьабурасе гьабун, гьабичӀесе гьабичӀого борчӀун анаха гъоб. Гьединго щибаб моцӀалъул нилъеда лъала гьанже ШагӀбан моцӀ бачӀинаб бугоха, гьанже нилъеда лъала бицунаги буго ШагӀбан моцӀ бачӀинаб бугила. Цинги гъоб ШагӀбан моцӀалъги гьабизе лъикӀабги, цинги садакъа букӀа, Къуръан цӀали букӀа, асана Къуръан цӀалиялъ бицунаб бугоха. Цинги гьабизе лъикӀаб бицунаб букӀуна, нилъеда лъазе лъачӀого моцӀ ахиралде щун батула, гъобги борчӀула нилъехъа. Гъорцин нилъеца кӀванагӀан цо нилъ тохлъизе бегьуларо, гъодагӀан хириял моцӀазда, цо щиб бугониги дуца цебесеб моцӀаца гьабулареб букӀараб жоялда тӀадчӀей гьабун лъикӀаб гьечӀищха? Гьеб буго гьаниб нилъеего батулеб жо. Нилъеца цохӀо фаризаяб какги бан, гьаб буго Аллагьасда тӀад лъураб жода. Нилъго нилъеца гойгуккун, цинги лъикӀлъи суннатал жалги рехун тун нилъ бегьуларелъул. Фаризаяб как бугоха дуца дуда тӀадаб букӀиналъ гьабулабги жо. ГьабичӀони дуе наказаниеги букӀунеб букӀиналъ. А так жибго хутӀарал суннатал жалалде нилъ хӀажатал ругелъул кутакалда. Щай мисалалъе, нилъеда лъала ШагӀбан моцӀ, нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, моцӀ бугила абураб мехалъ нилъеца максимально кӀвараб куцалда, цере-цере рукӀарал вализабацаги, асхӀабзабацаги, даже алжаналъ рохел бицарал асхӀабзабацацин Къуръан цӀалиялда, цинги какариялда тӀадчӀей гьабулеб моцӀ, нилъ гъолде вообще хӀажатал гьечӀищха, нилъеца гъолда тӀадчӀей гьабизе кколелъул. Итак, алжаналда ине вугев чи, мисалалъе, ГӀусман асхӀаб. ГӀусман асхӀабас вуго гьаниб бицун. ГӀусман асхӀабас ШагӀбан моцӀ щвараб мехалъ, разияллагьу гӀангьу, гъос Къуръанги рагьун, уже Къуръан тӀад чӀеялде бугила. Къуръан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, моцӀ букӀиналъ Къуръан кидаго Къуръан цӀалула, цӀалула, цӀалула. Гьанже ГӀусман асхӀаб вугоха, чӀаго вукӀаго, мун 100-процентно алжаналда ине вугила, алжаналъ рохел бицарал 10 асхӀабасул цояв вуго ГӀусман асхӀаб. Гъов вуго итак алжаналда ине вугев чи. Гьанже мисалалъе, гъоб щай, гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бугелъул, хӀадисалда божичӀев чи, гьанже хӀадисалда буго гъодин, хӀадисалда божичӀев, цинги гъоб рикӀкӀинчӀев чи, гъоб чи капурлъула. Гьелъа просто кколаха, хӀадис бугоха. ХӀадис гъоддаанасеги, гъоддаанасеб вес бугеб жо буго хӀадис. Гьагъаб жо дуца рикӀкӀинчӀони мугъда, божичӀони, гьеб гьедин гьечӀила мучӀайин чи капурлъулеб жо буго. Гьанже мисалалъе, ГӀусман асхӀаб, гьев алжаналде кинила уневлеги абуни, нилъеца абуни, нилъ раккула хӀадис гьересиябурал чагӀи. Амма жибго гъол рукӀана, гъозе бадибелъида абураб, мун алжаналде ине вугилалъа гъосе абураб, 100% мун алжаналде ине вуго. Алжаналде ине вукӀин лъалеб бугониги, гьагъал чагӀаца гьабунщинаб гӀибадаталъулги, гъол Аллагьасухъа хӀинкъулел рукӀараб куцалъулги, Аллагьасухъа хӀинкъун гъол гӀодулел рукӀараб куцалъулги нилъее бицунеб ишха? Итак алжаналде ине вуго чи. Гъоб буго нилъее мисал. Нилъеде абун гьечӀелъул, алжаналъ рохел нилъее бицун гьечӀелъул. Нилъеде мун алжаналде ине вугила лъиденги абунги гьечӀелъул. Гьелъ нилъеца ккола алжаналде ине сабаблъун ругел гӀамалалги хӀалтӀизаризе ккола нилъеца. Нилъее мисалал ругелъул бокьана. Нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дуниял гӀаламалда бищун Аллагьасе хирияв чи вукӀанаха, кинал аварагзабазда гьоркьовги бищун хирияв, жинде гӀоло дуниялги гӀаламги бижарав, кинавниги чияс Аллагьасул разилъи тӀалаб гьабулеб мехалъ, Аллагьас гъосул разилъи, гьедигӀанги гъосул разилъи тӀалаб гьабулев чи вукӀана нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьагъадагӀанасев Аллагьасе хирияв ХӀабибуллагь жиндир вокьулевила Аллагьас сипатги гьабурав, гьагъадинав аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, умматлъун нилъ ругеб мехалъ, гъосул моцӀила, ШагӀбан моцӀалдаги абулеб бугеб мехалъ, нилъецаги цо дагьабаги хӀаракат бахъизе ккеларищха нилъ хисизаризе? Сундалъун бугонигиха. Гьанже нилъеда лъала нилъ мунагьалъе кколел чагӀи руго. Мунагьалъе ккола нилъ, нилъ руго инсан, нисян абурав чи вуго инсан. Инсан мунагьалъеги ккола. Ну жибго жо мунагьалъе кколев чиги вуго, жо загӀипав чиги вуго, илаги абун, нилъго нилъецаги гуккун. Цинги мун хисулевги гьечӀони Ражаб моцӀалъги, мун хисулев гьечӀони ШагӀбан моцӀалъги, мун хисулев гьечӀони Рамазан моцӀалъги, цохӀо Рамазан моцӀалъ мун хисулев вуго дуда фаризаяб кӀал тӀад букӀиналъ, кӀал ккола буго дуца. ТӀокӀаб батӀалъи дур гьечӀони, гьеб мехалъ мун щив ккарав цинги гьеб мехалъ, дунха, мис, дун вукӀа, нуж рукӀа бокьарав чиха, мунила армиялъ общий нилъ киналгоха. Мун нилъ хисизе кколелъул. Гьанже гьагъадагӀанасев хирияв аварагасул умматлъунлъа нилъги рижун ругел. Нилъ лъикӀал рукӀунищ нилъ гьодинал рижарал? Бокьарав чияс абеха, дун гьадинаб гӀибадат гьабулев, дун машгидалда хьвадулев, дун садакъа гьабулев, дун квер гӀадидав чи вукӀиналъуго дун гъосул умматалъ вижун абеха бокьарав чияс гьедин батани, гьереси букӀунелъул. ГьечӀелъул нилъ гьодинал. Бокьарав чияс щивас жиндине суал кье дидасан байбихьун, дур щиб гӀамал бугеб мун гьедагӀанасев хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалам, умматалъун вукӀине ккани, щиб жо дур бугеб, цогиясул гьечӀеб? Цере рукӀарал умматалъул гӀадамазул, лъикӀал гӀадамазул букӀинчӀеб, гъоз гьабичӀеб щиб дуца гьабулеб бугеб? Амма жинго цере рукӀарал аварагзабазда гьоркьор ругоги чанги аварагзаби жал гьаре гьесул умматалъайинацин Аллагьасде абурал. ГьедагӀанги хирияв авараг вуго нилъее Аллагьас кьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелцинги нилъеца гъосие бокьулеб жоялда тӀадчӀейги гьабулеб гьечӀони, гъосул суннатги гьабулеб гьечӀони, гъосие бокьулеб жоялдаса нилъ рикӀкӀалъулелги гьечӀони, тем более гьелде тӀадеги, нилъеца гьабунщинаб жо гъосухъе малаикас щвезеги гьабулеб бугони, гьеб мехалъ дуца квешлъиги гьабураб, дур квешлъигилъа гъосухъе щвезабулеб бугеб. Гъов пашманги гьавулев вугони дуца, гьаб дуниялалдаги вукӀун, гьадин рахӀаталда, сахлъиги бугеб, цинги хинлъиги бугеб, бокьухъ житарзеги риччан ругеб. ГьабсагӀат дов Палестиналда вугев Аллагьасул лагъги гъосуго умматалъул чилъидал. ГьечӀищха, довгилъидал аварагас умматалъул чи дов вакъунги вугев. вакъунги вугев, къечонги вугев, цинги захӀмалъиялдаги вугев, как базе машгидги гьечӀо, довги лъидал гъого аварагас умматалъул чи вуго гьечӀищха? Нилъ гьадагӀан рахӀаталда ругел, бокьараб кваназеги кьун буго, ретӀизеги кьун буго, хинал машгидалги руго, рекӀине машина буго, киназего гьечӀониги гӀемерисезул. ГьедагӀанасеб лъикӀлъиялда мун тараб мехалъ, дуца квешлъиги гьабураб мехалъ, дицаха, дид тӀоцебе дидеги бицунеб буго. Нилъеца гъодинаб квешлъиги гьабураб мехалъ, нилъеца гьабураб квешлъи гъосухъе щвезабула малаикзабаца абулеб, абизе абулелъул. Дуца гьабураб лъикӀлъиги щвезабулеб гъосухъе, дуца гьабураб квешлъиги щвезабулеб гъосухъе. Гьеб мехалъ, дица гьабураб квешлъи гъосухъе щвараб мехалъ, гъов пашманлъулелъул. Гъосул умматалъа челъида, гъос рехун тола гьечӀелъул. Ахир къиямасеб къоялъги бищун нилъее хӀажатаб мехалъ, нилъеда гъов лъида ватизе вуго. Киналго аварагзабацаги нилъ нахъе чӀвараб мехалъ, жинца жиндиго ургъел буго, цинги жив жиндиго ургъалда вуго, нилъ киналго нахъе чӀвараб мехалъ, цинги эбел-инсуцаги, лъималаца, цоцаца нахъе чӀвараб мехалъ, ахиралда гъосухъеги ккун, гъос дур ургъелги гьабураб мехалъ, шафагӀаталде кколги бугев, шафагӀатги признавать гьабулев чи гъосде ккараб мехалъ, дуниялалдаги вукӀун, гъосул ракӀги бакъвазабун, цинги гьедин букӀунароха, гьеб мекъи буго нилъер. Дидасан байбихьун, нилъер мекъи буго гъоб. Гьелъ нилъеда щиб хабар кколеб? Нилъеца абичӀищха началалда, мунагь ккола нилъехъа, мунагь ккола нилъехъа. Амма жибго кидаго мунагьалда даим рукӀине бегьуларо нилъ. КӀванагӀан цо сарацалде ккелача хисизе муго. Гьаниб цо дуда лъагӀел халаса кӀвечӀо хисизе. Хотя бы цо хириял моцӀацагӀаги. Цебе абулеб букӀараб мунагьги тун, цинги гьабулареб букӀараб лъикӀлъиялда тӀадчӀейги гьабун, Аллагь рехсон, Къуръан цӀалде лъалел чагӀаца Къуръан цӀалун, цинги лъаларел чагӀаца зикру бачун, салат битӀун, гъолдегӀаги нилъ хисизе ккеларищха нилъ? Нилъ лъикӀ руго ва Аллагьги руго нилъ лъикӀ. Кутакалда лъикӀ буго, нилъер просто лъикӀ гьечӀила абизе Аллагьасе цебе нечараб хӀал буго, именно нилъер хал абуниха. Нилъго гӀадинал чагӀи квеш ругелги нилъеда рихьула руго. Гьанже телефонал ругелъул киназухъго рихьулаго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьаб моцӀ хадусеб моцӀ буго аварагас гӀалайгьиссаламасул моцӀ. Гьеб моцӀалъ нилъеца тӀоцебе дидасан байбихьун, нилъеца ккола кӀвараб куцалда хӀаракат бахъизе нилъго хисизаризе. ГьечӀони нилъее захӀмалъулаха цинги. Гьединго ШагӀбан моцӀ бугила абулеб буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас жиндир моцӀ, ва Рамазану шагьри уммати, Рамазан моцӀ жиндир умматалъул, ШагӀбан моцӀалъ мунагьал чурулила, Рамазан моцӀалъ Аллагьас жо вацӀцӀад гьавулила. Гьанже нилъер мунагьал чуризе сабаблъун ккола бугеб моцӀ тунги гъоб бугеб мехалъ, мун уже хӀадуризе ккола Рамазан моцӀалъ. Нилъеда абулеб гьечӀищха? Ражабалъ бекьулила, ШагӀбаналъ лъалъалила, Рамазан моцӀалъ бакӀарулила, цо нилъер мацӀалда абураб мехалъ гъоб тӀахьалда хъван бугеб бехъогъо. Гъорцинги дуца уже бекьизе мун кватӀани Ражабалъ, дуца щиб лъалъазе бугеб? ГьечӀищха? Дуца бекьичӀо, расги чӀвачӀо дуца мисал. Дуца щиб лъалъалеб цинги? ШагӀбаналъ щиб лъалъазе бугеб? Дуца бекьун гьечӀелъул. Дицаги хатӀа лъайчӀо. Гьелцинги гъоб буго, дуца цо щиб бугониги гьабе. Ражаб моцӀалъ лъабгун къокъо хутӀун буго, лъабгун къокъоялда жанибги успеть гьавула гьабизе бокьарав чи. Аллагьас гӀумруги кьун бугони, чӀагоги хутӀун бугони, рес бугелъул, цохӀо къоялде, цохӀо секунда жаниб кӀола чиясда жинцаго гьабула рикӀкӀад цӀияб гӀамал гьабизе. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха киназего гьелда тӀадчӀей гьабизе, гьелдаса пайдаги босизе. Тем более, нилъеда бихьула буго, цо гӀиси-бикъинаб жо сабаблъун Аллагьас нилъ аварагасул гӀалайгьиссаламасул уммат букӀине нилъее кьолагощинаб киралъиги, кириги, цо тӀехӀинаб жо гьабуниги дуе кӀудияб кири кьола буго. Гъобги гьабун нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул умматалъ нилъ рукӀиналъ бугеб жоялъе нилъее. Цоги жоялъе гурелъул. Мун гӀибадат гьабулев чи вукӀиналъ. Гьанже мисалалъе, машгиталъув вахъунаро чи вуго мун, примерха. Дуца лъикӀлъи гурони гьабизеги гьабичӀо. Аллагьасе цеве щвараб мехалъ, къисаби руго гьединал. Мун алжаналде лъугьа жиндир рахӀматалдалъунила абураб мехалъ, гурила, БетӀергьан, жив жиндир гӀамалалдалъунилги абун, чӀухӀун чи гьалъан мехалъ, Аллагь жужахӀалъув рехунеб мехалъ, цинги ракӀалда бухӀун, гьардон, гӀодун. Гьелцинги нилъеца гьабсагӀат бокьарав чияс дун гӀибадат гьабулев чи вугилан абун, дун чӀухӀизе ккани, дие гӀибадат гьабизе сахлъиги, дие гӀибадат гьабизе тавфикъги, гӀибадат гьабизе бичӀчӀиги лъица кьураб? Дица гурищ гъоб ургъараб яги? Нилъеца бокьарав чиясха, гъоб лъица кьураб? Гъоб Аллагьас гуреб нилъее кьураб. Гьеб мехалъ дуца досие инкар, гъосие дагӀба кин абураб дуца, жив гӀибадат гьабулев чи вугилан абун. Дуца гӀибадат гьабизе ккани, дуе масжидалде ккани, дуе сахлъи хӀатӀазе лъица кьураб? Дуе масжидалде ккани, бихьи лъица кьураб? Ла суал кьуни, щибил абила? Аллагьас кьураб. Гьелъ шукру гьабизе ккола нилъеца. Бищун лъикӀаб нилъее къваригӀун, нилъее хӀажатаб жо буго. Дуего кьурабщинаб жоялъул шукру гьабизе ккола. Шукру гьабун хадуб, Аллагьас цӀикӀкӀинабичӀогун тезего теларила, Къуръаналъ аятги буго. «لئن شكرتم لأزيدنكم», Къуръаналъ аят буго. ЦӀикӀкӀинабичӀон теларила. Шукру буго, нилъее гьабсагӀат бищун хӀажатаб буго шукру гьабизе. АлхӀамдулиллагьги абун, дурго кӀалалъги абун, ракӀги гъолдаги рекъон, лугбуцаги гъоб признавать гьабун, шукру гьабизе ккола нилъеца. Гьеб мехалъ Аллагьас цӀикӀкӀинабула. Шукру гьабичӀого нахъе босараб нигӀмат нилъеца кидаго бицуна хъугъун, гьаб цӀакъ къанагӀатги нахъ буссунарила. Шукру гьабизеги гьабичӀого Аллагьас нилъехъа араб цо нигӀмат щиб бугониги, бокьараб жо. Гъоб цӀакъ къанагӀат рой нахъ буссунарила. Гьелъ шукруялда рекъон ккола даимго нилъ. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалам, цӀехараб мехалъ Анас бин Малик, разияллагьу гӀангьу, бицунеб хӀадис буго, аварагас, гӀалайгьиссалам, цӀехон бугила: «أي الصيام أفضل بعد رمضان؟» Бищун хириял кӀалал Рамазан моцӀалъ хадуб щибила бугеб, аварагас, гӀалайгьиссаламас, абуна, ШагӀбаналъул ругила. Цоги гьадинаб момент буго ШагӀбаналъул. Гьанже мисалалъе, ШагӀбан моцӀалъ кӀалал кквезе кутакалда лъикӀал руго. Гьанже ШагӀбан бащалъун хадуб, гьанже гьадинча кӀалал кквезе руго, полностью моцӀалъ кӀалал кквезе руго илаги абун, ШагӀбан бащалъун хадуб дуда дурго загӀиплъиги лъалеб бугони, дуд Рамазан моцӀалъе дур ШагӀбаналъ ккурал кӀалазул дуе заралги кколеб бугони, ШагӀбаналъ суннатаб буго кӀал кквезе ишха, Рамазан тӀадаб буго. Гьеб мехалъ дуе лъикӀаб гьечӀо ШагӀбан бащалъун хадуб кӀал кквезе. Гьанже гьагъа моментги буго, мисал, гьагъа бакӀалъги, итак кӀал кквезе кӀолев чи гьечӀищха? Итак кӀал кквезе кӀолев, ов кӀал ккуни, осу я загӀип толаро, живго жиндаго лъалев чи мисалалъе вугони, ШагӀбаналъ кӀал кквезе лъикӀаб гьечӀелъул. Дица Рамазан кквезе кӀвечӀони щиб гьабилеб, лега мунго дуца гуккизе бугьа. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца Аллагь киданиги гуккуларо. Амма жибго нагагьлъун гьединаб жо бугони, ШагӀбаналдаса хадуб, бащалъун хадуб кӀал Рамазаналъе дурго къуват цӀунани лъикӀаб бугила абула гӀалимзабаца. КӀолеб бугони, рукӀуна гӀадамал, Ражабалъги ккола полностью, ШагӀбаналъги ккола, Рамазаналъ итак кквезе ккеларищха, кквечӀун гъорчӀолар. Амма жибго Рамазан моцӀалъ чанги рукӀуна, лъагӀел халаса ургъула вукӀуна, Рамазан моцӀалъ число кидада бачӀунадан, гьагъа мехалъ лечение гьабизе байбихьизе вукӀунеха. Гъодинал чагӀиги рукӀуна. На самом деле букӀа, гъо просто зурисан ургъулаго гуро. Рамазан моцӀ кидада бачӀунадан вукӀуна жуго цо гуккун лечение башлайс. Просто гъосда лъалайчӀого муго, жуго жинца гуккарачӀо, гъоса Аллагь гуккизе нилъеда кӀоларо. Нилъеда кӀола мадугьал гуккизе, цинги эбел-эмен гуккизе, вот Аллагь гуккизе нилъеда кӀоларо. Гьел цинги нилъеца моцӀ халаса лечениялъе ургъула вукӀинчӀогон, лъагӀел халаса ургъизе ккола Рамазан моцӀ бачӀинелде. Фаризаяб кӀал тӀаде бачӀинелде ургъизе ккола гъо. Гьа, нагагь Рамазан моцӀалъ гъосие на самом деле гъодинаб гӀузруги батани, гьеб батӀаяб суал буго. Гьеб батӀаяб суал буго. ГьечӀони Рамазан моцӀ щвезегӀан лечение гьабизе чӀезе бегьуларо. ШагӀбаналъго байбихьи кӀалалда кквечӀого лечение Рамазан моцӀалъе хӀадуризе вукӀине. Рамазан моцӀалъ цинги Аллагь гуккуларелъул жуго жинца гуккун лечение гьабизе байбихьичӀого мукӀнеха. Гьединго Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, вачӀун вугила ШагӀбан бащалъараб мехалъ аварагасухъе, гӀалайгьиссаламасухъе, дуца бетӀерги борхела тӀаде, я Аллагьасул Расул, гьаб сордо хирияб сордо бугила Аллагьасила, 300 рахӀматалъул нуцӀаги рагьулеб, киналниги мунагьалги чурулеб. Гьеб бакӀалъги дуца хал гьабанчи, гьабщинал мунагьал чурулел руго Аллагьас, чуруларел чагӀиги руго гьанир гьоркьор. Гьанже ширк гьабичӀо чи хутӀунила буго, хадуги хъвала буго. СихӀручиги, сихӀручи, цинги рал колдунал, гьел, зиналда даимав чи, цинги гьекъелалда даимав чиясул хутӀизегӀан. Гьабщинаб мунагьал чурулел руго, гьабщинаб рахӀматалъ нуцӀаги рагьулеб буго гьагъал чагӀазе хутӀизегӀан. Гьел цинги, хириял диналъул вацал, нилъеца цинги гьалзал рукӀуна мисалалъе, нилъеда ккола, нилъее кигӀан гьитӀинаб мунагьги, нилъеда гьитӀинаблъун бихьизе боларо, щай нилъеда лъаларо Аллагьас асул гъоб кигӀанасеб бугебали. Дуца мунагь санде гьабичӀого тезе боларо, кигӀан гьитӀинаб бугониги. Нилъеда лъаларо гъоб дуда, нилъеда гьитӀинаб кканиги Аллагьас асул кинаб бугебали. Гьел цинги бихьулеха гьабщинал рахӀматалги нуцӀби рагьулеб мехалъ, Аллагьас рагьулеб гьечӀо гьел рахӀматалъул нуцӀби, мунагьалги чурулел гьечӀо, сихӀручагӀазул, колдуназул, цинги зиналда даимал чагӀазул, гьекъелалда даимал чагӀазул Аллагьас чурулеб гьечӀо. Гъоб цо гьекъел, Гьанже модалда гьечӀелъулха. Цебецин цо гӀемерисев чи гьекъолеб мехалъ модалда букӀун батани, гьанже модалда гьечӀо. Гьекъарав чиясул къимат гьечӀо гьанже. КъватӀибцин щиб, рокъов лъималда цебецин гьечӀо осул къимат. ГӀадамас я чӀужуялъ вокьуларо гъов, я лъималаз вокьуларо гъов, я гӀадамас вокьуларо гъов, гъов жиндигоцин вокьуларо. Гьелцинги гьакъал жал тани лъикӀаб буго, гьал гӀамалал руго, дуца мисалалъе, цохӀо дуего зарал гурелъул гьабулеб, дуда сверун вугевщинав чиясе зарал гьабула дуца гьекъараб мехалъ. Гьелцинги гьекъезеги бегьуларо, гьекъеялъе сабаблъун ккезеги бегьуларо, батӀалъи гьечӀо. ЦохӀо абуреги, мунагь рукӀунелъе, сигарет цӀей букӀа, элдерилъа. Чанги чияс абула, гьекъезе гьекъолдев чияс абула, мисалалъе, нилъеда гъов чи инсан инжит гьавизе бегьуларо нилъеца. Нилъеда гъов инсанасул квеш бихьизе кколеб жо буго, гьекъолев чи вугониги, бухӀулев чи вугониги, кинав чи гъосул нилъеда квеш бихьизе кколеб жо буго гъосул гӀамал. ГӀамал бихьизе ккола нилъеда квеш. Гьев чи, мисал, нилъеда чи рихине бегьуларо, нилъеда гъосул гӀамал рихине ккола. Щай, мисалалъе, метерсезе гъов гьекъолдулев вукӀарав чи вачӀун машгидалъул къватӀив вахъунарев чи, дибирасда цӀикӀкӀун машгидалъ жанив, будунасда цӀикӀкӀун машгидалъ чи лъугьунеб рес буго. Цо иш гьайнахъа цинги, гьасухъ балагьератила, сон чи гьекъолдулаги вукӀун, якъадла машгидалъ вачӀун абизеги бегьуларо. Щай бегьуларо абизе? Гьагъав чияс тараб мунагь, гьагъав чияс тараб мунагь, тавбуги гьабураб, гъосул ракӀалдаги бухӀараб, нилъеца гъосда бадиб чӀвани, Аллагьас нилъ гъо мунагьалъе ккезарулел. Гьелцинги кигӀан гьекъолев вукӀун ватани, кинав вукӀун ватани, бокьарав чияс цо мунагь тараб мехалъ, гъосие поддержка гьабе. Гъов, наоборот, гъов рази гьаве, вохизаве, машаллагь, кутакалда лъикӀ буго, Аллагь разилъеги, Аллагьас кумек гьабеги. Лакин гъов вохизаве, гъов щай инжит гьавизе кколев? Гъов инжит гьавизе ккани, лъие ихтияр кьун буго Аллагьас гъов инжит гьавизе? ГьечӀогури гӀадамасе. Гьав чи инжит гьавизе бегьула лъиде гьамуго, гьечӀогури. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, кӀванагӀан нилъ хӀалтӀизе ккола, нилъер сверухъ чагӀи хисизариялда, гъол тараб мунагь бадибчӀваялда хӀалтӀизе буго, гьеб нилъер тӀадаб жо гуро, гьеб буго нилъ набур мунагьалъе кколеб жо. Значит, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, хириял диналъул вацал, гьаниб бицине гӀемер буго, уже халалъулаги буго.